بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, жакъасеб нилъер рузманалъул дарс, рузманалъул вагӀза бикьизе буго кӀиго батӀияб бутӀаялде. КӀиябго бутӀаги хурхараб буго кӀиябго цӀияб соналда. Кинаб кӀиго цӀияб сон? Нилъеда лъала, цинги гьижрияб тарихалда рекъон, исламияб календаралда рекъон тӀаде щун буго цӀияб МухӀаррам моцӀ. Гьелдалъун байбихьун буго цӀияб сон, гьеб ккола цо цӀияб сон. Гьелдаго цадахъ къо-къо данде ккун байбихьун буго цоги нилъер, цинги гӀелму тӀалаб гьабулел мутагӀалимзабазул, школалъул цӀалдохъабазул цӀияб цӀалул сонги. Гьеб кӀиялдаго хурхун цо дагьаб хабар бицине бокьун буго жакъад. ТӀоцебесеб иргаялда бокьун буго нахъеги цебехун баркараб бугонаниги, гьеб тӀаде щвараб цӀияб сонги баркизе, баракатго бачӀараб батаги Аллагьас нилъер цинги гӀумруялъе, ахираталъе пайда бугеблъунги батаги тӀаде бачӀараб кӀиябго цӀияб сон. ТӀоцебесеб иргаялда дие бицине бокьун буго цӀалул соналъул. ГӀелму тӀалаб гьаби Аллагьас кьураб кӀудияб талихӀлъун рикӀкӀуна дица. ГӀелму тӀалаб гьабизе щой. Цогидаб чанги батӀи-батӀияб направление буго дуниялалъул рокъоха гӀадамаз тӀаса бищулеб. Гьезда гьоркьосан гӀелму тӀалаб гьабизе жиндие жив агьлулъун гьавурав чияс Аллагьасе гьоркьоса къотӀего рецц гьабе. ГӀелму тӀалаб гьаби, гьеб буго кӀиявго чагӀазул гьабсагӀат тӀасираб соналъ цебе чӀараб масъала, ай мутагӀалимзабазулгиха мадрасаялъул, школалъул цӀалдохъабазулги. ГӀелму тӀалаб гьабизе кканани, гӀелму щвезе кканани, чара гьечӀого цӀунизе ккола шурутӀал. ГӀелму щвезе кканани руго рихьизарурал шартӀал гӀалимзабаз. Гьел шартӀал, цояб гӀаги шартӀ каманани, чиясул гӀелму щоларо. Гьел шурутӀазул хӀакъалъулъ нилъер мазгьабалъул имам ал-Имаму ШафигӀияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, бицун буго назмуялда. Цоги буго риваят гьал рагӀаби ГӀали асхӀабасул ругин абунги. Гьев ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго: «أخي لن تنال العلم إلا بستة، سأنبيك عن مجموعها ببيان، ذكاء وحرص وافتقار وغربة، وتلقين أستاذ وطول زمان». Дир диналъул вац, дуе гӀелму щвеларила, анлъго жо букӀун дулъ букӀун гурого. Дица дуе цо-цоккун бицинила анлъабго жоялъул, абулеб буго ШафигӀияс. Закаун, цӀодорлъи бугила цо, гӀелму тӀалаб гьабизе бугеб гьунар. Ва хӀирсун, гӀелму тӀалаб гьабизе бугеб рокьи. Ва ифтикъарун, гьединго буго цоги бицун, риваят буго батӀияб гьаб назмуялъул, ва стӀибарун абун, сабру гьаби. ГӀелму тӀалаб гьабулебгӀан заманалъ гӀемераб жо хӀехьезе ккола чияс, гьелде сабру гьаби. Ункъабилеб. ГӀадамазда гьоркьов жив рикӀкӀад гьави, гӀадамаздасан, ай, нилъеца цо-цоккун баян гьабила, кин букӀунебали. Ва щуабилеб, устарас малъун, гӀелмудул устарас малъун гӀелму боси. Ва анлъабилеб ахирисебги гӀелму тӀалаб гьабизе къваригӀунеб халатаб заман. Гьеб анлъабго жо гьечӀого дулъ дуе гӀелму щвеларин абулеб ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу. Цо-цоккун баян гьабила гьанже. ТӀоцебесеб закаун, цӀодорлъи. ГӀелму тӀалаб гьабизе бугеб гьунар. Гьаб цӀодорлъи абураб жо Аллагьас кьурасе кьун, кьечӀесе кьечӀеб жо букӀун гьаб. Ай, нилъер мацӀалда абунани, гьаб жо буго тӀабигӀияб жо. Щварасе щун букӀуна, щвечӀесе щвечӀого букӀуна. ГӀелму тӀалаб гьабизе бугеб цӀодорлъиги гьунарги. Гьале гьаб бакӀ буго, диналъул вацал, хас гьабун умумул, нилъеца кӀудияб гъалатӀ биччалеб бакӀ. ГъалатӀ кин биччалеб, сундулъ биччалеб? Нилъеца гӀемерисев чияс цӀехолеб гьечӀо, хал гьабулеб гьечӀо, жиндир лъимадул гӀелму тӀалаб гьабизе цӀодорлъи, гьунар бугищали. Хасго дица абила, гьаб школалъуве хадуб нилъеда бихьулеб буго кинавниги чияс битӀулеб буго лъимер эхебе цӀализе. Киназего мурад документ кодоб букӀин. Бихьана, 10-11 соналъги хал гьабуна. Бихьана, лъимадулъ гьечӀо гӀелму тӀалаб гьабизе рокьи, лъимадулъ гьечӀо гӀелму тӀалаб гьабизе гьунар. Гьединги бугеб хӀалалъ, битӀулеб буго эхебе лъимер цӀализе, цӀализабулеб буго гӀарцалги кьун, гьединго цӀалун вахъарав чи хӀалтӀизавулев вуго гӀарцалги кьун. АнцӀ-анцӀ мисал руго, чӀагоял мисалал, диналъул вацал. Гьагъадин цӀализеги гьавуна, квартираги ккуна шагьаралда, гьалгощинал расходалги гьаруна, гъодинго гӀарацги кьун хӀалтӀизеги лъуна. Гъолдаса хадув кӀиго-лъабго соналъги хӀалтӀана, гъоб гьечӀеб рокьи, къватӀибе бачӀунарелъул гъоб гьечӀеб рокьи. ГьечӀеб жаниб лъайги къватӀибе бачӀунаро кигӀан бахъаниги. Рехун тун гъогун чанги-чанги лъимал ана хӀалтӀизе военныязе. Гьеле гьеб буго, хасго дица абила, эбел-инсул кӀудияб гъалатӀ. Гьагъалдалъун эбел-инсуца лъимадул гӀумруги хвезабулеб буго. Жидерго гӀадалал гӀарцалги хвезарулел руго. Ва ахиркъадги кинабго жо гьечӀогоги хутӀулеб буго. Жинца гьагъущинаб жиндир хадуб букӀин абун жиндир анищ букӀараб жо. Щай гъоб? Лъимадулъ букӀинчӀо гӀелму тӀалаб гьабизе гьунар, букӀинчӀо гъолъулъ цӀодорлъи. Цинги гьебги батӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро. Гьеб букӀуна Аллагьас кьурасе кьун, кьечӀес кьечӀого. Гьаб Аллагьас дуниял хӀикматго гӀуцӀун буго гьаб. Нилъ инсан хадув лъугьун гьаб жо гьабизе кигӀан кӀудиял гӀакъилалги чагӀи лъугьун рукӀаралан нилъеда гьаб жо бажаризе букӀинчӀо. Аллагьас хӀикматго кинабго жо рекъезабун буго. Аллагьас цоясе кьун буго гӀелму тӀалаб гьабизе цӀодорлъиги гьунарги. Аллагьас цогиясе гьеб кьечӀого кьун буго гъолъул гӀаксалда кверзул махщел. Чанги-чанги батӀи-батӀиял руго устарзаби. Гьеб кьечӀоги руго чагӀи, гӀелму тӀалаб гьабизе гьунар кьечӀоги руго чагӀи, амма руго чорхолъ къуват кьурал чагӀи хӀалтӀизе. Чорхол къалкъалаги буго, бажариги буго, хӀалтӀизе къуват кьун буго. Гьагъадин Аллагьас гьаб хӀикматго бикьун буго халкъалда жаниб. Ва гьелдаго цадахъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Куллун муяссарун лима хуликъа лагьу». Кинавниги чи Аллагьас кинавниги чиясе бигьа гьабун бугила, жив жиндие агьлулъун гьабураб жо. Диналъул гӀелму тӀалаб гьабулев чиясе Аллагьас бигьа гьабун букӀуна гьеб гӀелму тӀалаб гьаби. Дова тохтурлъун вахъине къваригӀарав чиясе Аллагьас бигьа гьабун букӀуна тохтурлъиялъул лъай тӀалаб гьаби. Устарлъун вахъине къваригӀарав чиясе Аллагьас бигьа гьабун букӀуна устарлъиялъул лъай, махщел. Щинаб жоялъе Аллагьас агьлу бижун буго гьаб дуниялда тӀад. Гьанже нилъер масъала, тӀоцебесеб иргаялда эбел-инсулги хадуб жодорго лъималазулги масъала буго цебечӀараб масъала. Гьале гьаб школалда щуабилеб, анлъабилеб соналъ уже лъимер цӀалулеб заманалъ загьирлъула лъимадул рекӀел цӀай кибехун бугеб, рекӀел гьетӀи кибехун бугебали. Гьеле гьеб жо къваригӀун буго нилъеца къватӀибе загьир гьабизе. Ва гьелдаса хадуб хутӀараб ункъо-щуго соналъ лъимад гьаб бакӀалде направить гьабизе. Гьеле гьеб жо гӀолеб чӀужу нилъее, дида гьедин бичӀчӀулеб бугоха гьеб. Гьеб цо. КӀиабилеб, ШафигӀияс абулеб буго: «Ва хӀирсун». ГӀелму тӀалаб гьабизе рокьиги гьечӀого, гӀелмуги тӀалаб гьабуларо. Нилъеца цебехун рехсей гьабураб доб цӀодорлъи, кигӀан гьунар бугонаниги, жаниб гъоб гӀелму тӀалаб гьабизе рокьи гьечӀегӀан заманалъ, гӀелму тӀалаб гьабуларо чияс. Гьеле гьебги къваригӀун буго нилъеда бичӀчӀизе, умумузда хасго. Кибехун рокьи бугебали балагье лъимадул. Гьаб анлъабилеб, анкьабилеб соналъ мухӀканго, уже школалда лъимер букӀаго, нилъеда бичӀчӀула, гӀагар-шагарго гӀаги нилъеда лъала, бичӀчӀула лъимер кибехун гьетӀулеб бугебали. Доба лъимер машина къачӀазейищ гъосул рокьи бугеб? Доба цӀула устарлъи гьабизейищ рокьи бугеб? Гьагъаб рокьи бугеб бакӀги цӀехон, гьагъала бакӀалда кумек гьабе лъимаде, гьагъаб бакӀалде направить гьабе. Лъабабилеб, вафтикъарун, яги вастӀибарун буго цоги риваяталда. ИстӀибар щиб жо? ГӀелму тӀалаб гьабулегӀан заманалъ гӀемераб жо хӀеккезе ккола чияс. ХӀеккезе ккола магӀишат гьечӀолъиги, хӀеккезе ккола жиндир ратӀлихълъиги, хӀеккезе ккола бокьа-бокьараб жо кваназе щунгутӀиги. ХӀеккезе ккола доба жиндир мугӀалимасул жинда бихьулебго чӀухӀараб машина гьечӀолъиги, гӀемер жо хӀеккезе ккола чияс гӀелму щвезе кканани. Гьелде сабру гьабизе ккола. Жакъад нилъеда халлъулеб буго, бихьулеб буго, лъабабилеб, ункъабилеб курсалде бахъунеб буго лъимер. БатӀалъи гьечӀо гъуба мадрасалда цӀалулеб букӀа, батӀалъи гьечӀо шагьаралде ун эхебе гъуба светский гӀелму, гъуб лъай тӀалаб гьабулеб гъуба букӀа. Азда бихьулеб буго сверухъ ругел чагӀазул гъоцин тӀад рекӀун бугеб машинаги, гъоз тӀад ретӀунеб бугеб парталги, гъозул цинги чӀухӀа-чӀухӀарал къачӀарал минабиги. Гьагъаб бакӀалда гъоркье рехулев вуго гӀемерав тӀалиб, студент, мадрасалъуб батананиги, гъуба гъуб цояб цӀалиялъуб батананиги. Гьагъаб жо гьечӀолъи хӀеккезе ккола чияс. Гьедин хӀеккун щвараб буго нилъер церехун рукӀарал умумузеги, нилъер мугӀалимзабазеги гьеб гӀелму. Дица хас гьабун абила, гьаб мутагӀалимзабазул цӀакъго-цӀакъ унтуй буго гьаб загьирлъун мадрасалъул мутагӀалимзабазулъ. Доб мугӀалимасул букӀараб машина, доб нужерги букӀуна, иншаллагь. Нужерги букӀуна доб, цо дагьаб сабру гьабизе ккола. Ва гьаб цинги гӀелмуялъул къагӀида буго, гьалъ цадахъ цоги жо къабул гьабуларо, бокьараб гӀелмуялъ, бокьани диналъул гӀелмуялъ, бокьани гьаб цояб гӀелмуялъ. ГӀелму бугила чӀухӀараб жо, цадахъ цоги жо къабул гьабулареб. Гъолъул магӀна щиб? ГӀелму тӀалаб гьабулев чи, дица, дир пикру буго, гьаб нужеца бокьараб абизе бегьула, дица рикӀкӀуна, бищун цересел чагӀи хвани гурого, гьев чи ине кколаро рокъове, мутагӀалим. Дица гӀажаиблъи гьабула мутагӀалимлъун вугев чи, вихьула вачӀун берталъ эхеде аниве. Ахиркъадги хӀисаб-суал гьабураб мехалъ, хӀасил, лъимадул хал гьабураб мехалъ, гъосие гӀелму щоларо. Гъосул вукӀине кколев мутагӀалим вахунаро гъосул. Гьелъ гӀелмуялъ цадахъ цоги жо къабул гьабуларо, магӀишат цадахъ гьабизе лъугьун. Цинги цоги-цоги жо цадахъ гьабизе лъугьун, цадахъ жо къабул гьабуларо гӀелмуялъ. ГӀелму бугила чӀухӀараб жо, цадахъ цоги жо къабул гьабулареб. Гьеле гьеб кинабго жоялда сабру гьабизе ккола гӀелму тӀалаб гьабулев чияс. Ва ифтикъарунги абун буго гъого риваяталъухъ, цоги батӀияб риваяталъ щиб бугеб ифтикъар, жиндир хӀажалъи. Цинги мугӀалимасда батанани гъолъул баян гьабулаго, ва Мужагьидица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Ла ятагӀалламул гӀилма мустахӀин ва ла мустакбирун». ГӀелму тӀалаб гьабуларила нечарав чиясги чӀухӀарав чиясги. БатӀалъи гьечӀо мугӀалимасда батананиги, цадахъ жиндир цӀалулев мушарик, живго гӀадинав цоги цӀалдохъан мутагӀалим ватананиги, жинда лъалареб жо цӀехезе я мугӀалимасда, я гъо живго гӀадинав мутагӀалимасда нечезе бегьуларо. Нечени гӀемеразул букӀунаро, гӀемерисеб чиясул букӀуна чӀухӀи. Жинда лъангутӀи лъачӀого тезе, лъазе биччачӀого тезе. Гьеле гьеб чӀухӀиги, гьеле гьеб ничги, цинги бугев чияс гьесиеги щоларила гӀелму. Ай жиндир ифтикъар, жиндир хӀажалъи бахчизе кколаро чияс. Бахчун чӀанани, гӀелму щвечӀого хутӀизе рес буго. Хадусаги абулев ШафигӀияс: «Ва гъурбатун», гъурбат, гӀадамаз рикӀкӀад гьави. ГӀадамазда гьоркьов жив рехсейха. ГӀадамазда гьоркьов жив рехсей, цинги гьав чиясул кин абулебалиха, гӀадаллъийищ гьав чиясул, гӀемер жо абулаха, дидаги абураб буго, дун гӀадиназдаги абураб жо буго. Цинги гьав чияс хъизан-лъимал хьихьизе кколарищ, гьав чияс магӀишат гьабизе кколарищ, цинги гӀадамазда гьоркьов вахъунарев чи. Гьаб кинабго жоги хӀеккезе ккола. Гьеб жо букӀине буго цӀалдохъабазе, букӀине буго гьеб жо мутагӀалимзабазе, гьаб жо хӀеккезе ккола. Хадусебги, ва талкъину устазин, буго щуабилеб, устарас малъун босе гӀелму. Гьалъул магӀна щиб кколеб? АсдегӀ къагӀидаялъ, жакъа къоялъ нилъер хасго гьаб динал жанирго рикьалаби, гьал рикьалаби раккиялъе гӀилла буго гӀелму босунгутӀи жиндир устарасдаса, гӀелму босунгутӀи мугӀалимасдаса, жиндаго бичӀчӀараб къагӀидаялъ гӀелмуги цӀалун, хадуб гъоб жо цебехун тӀибитӀизаби, гьеле гьеб буго алъие гӀилла. Гьеб буго алъие гӀилла, диналъул вацал. Хасго жакъа къоялъ нилъеда халлъулеб бихьулеб буго, гӀелму босулеб буго интернеталдаса. Гьединаб жо букӀунаро, диналъул вацал. Гьеле гьединаб мехалъ рахъуна гъол вагьабиялги, гьеб мехалъ рахъуна гъол шигӀиталги хутӀаразда релълъаралги. Бищун кӀудиял нилъее лъалел мисалал хал гьабе, Ибну Таймиятие гӀилла гьеб ккана. Жиндир мугӀалимасул гуреб нухдасан босана гъас гӀелму. Жинда бичӀчӀараб къагӀидаялъ, жив хадугъураб къагӀидаялъ босана гъас гӀелму. Цинги гьединабго гьездаго релълъарав машгьурав чи нилъер Дагъистаналъ вукӀарав цевехъан вагьабиязул Балаудин. Гьесда цадахъ рукӀарал чагӀаз, цадахъ гӀелму цӀалулел рукӀарал чагӀаз бицараб жо буго, живго жиндаго чӀун тренироваться гьавулев вукӀин гӀелмуялъе. Ахиркъад гъодинаб ккола хӀасил, устарасан босе ккола гӀелму. Хасго гьаб диналъул гӀелму, диналда жанибе хасго гӀакъидаялда хурхараб, Аллагьасул сифатазда хурхарал гьединал жал устар гьечӀого гӀелму босизе бегьуларо. Ва ахирисебги абулеб буго ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, ва тӀулу заманин, заман къваригӀуна гӀелму щвезе кканани. Жакъа исана цӀалун, тӀадиялъув цӀалун гӀелму чиясе щоларо. Цинги цо мисал, жакъа нилъер бугеб системадал рекъон мисал босананиха, мисал бачанани. 3 соналъ цӀалулацин мадрасаялда, 3-4 соналъ. Хадуб цӀал букӀуна, буго гьанже рагьун университет абун, цӀалула университеталда. Хадуб бокьарав чиясе буго аспирантура. Цинги аспирантуралда цӀалула гьедин 2-3 соналъ. Гьенив цӀазе ккани къваригӀуна падкурсал. Подготовительный курсалха хӀадурулел. Ну, 10 сон, 12 сон чияс жиндир заманалъулги, жиндир черхалъулги къурбан гьабичӀунани гӀелмуялъ, чиясе гӀелму щоларо. Ва хадубги тӀаде жубала цогиги. МугӀалимасул адаб. Гьеб жо дица рес кканагӀан, рес ракъанщинаб, цеве вахъанщинаб бакӀалда дица гьеб жо бицуна. Щайгурелъул хал гьабураб заманалъ анцӀ-анцӀ мисалал руго. Цо хӀисаб гьабураб мехалъ гъо чагӀазулъ гӀелмуги буго жаниб. Гъол гӀезегӀан цӀалдезеги цӀалдана. Амма гъол чагӀазул гьечӀо пайда обществоялъе, гьечӀо пайда умматалъе, жамагӀаталъе, халкъалъе. Щай? Щайгурелъул гъоз жиндир заманалда гьабичӀо мугӀалимасул адаб. Гъоз цин босана гӀелму мугӀалимасдаса. Гьанже мугӀалимасдасан жиндир цо хӀифзги, памятги лъикӀаб букӀун, цо дагьаб цӀикӀкӀун жоги лъараб мехалъ, гъосда ракӀалде ккана жив мугӀалимасда цеве кканин абун. Гъодинал нужецаги хал гьабичӀагоял мисалал жакъа къоялъ анцӀ-анцӀ руго гьединал мисалал. Гьелъ гӀелмуни гъозулъ буго. Жаниб гӀелму буго гъозулъ, амма гъоздасан пайда бахъун гьечӀоха халкъалъе, гьадин холелги руго гъол чагӀи. Гьелъие гӀиллалъун дида бихьулеб буго, дида бичӀчӀулеб буго гъаб мугӀалимасул гьабичӀеб адаб. Дов ШафигӀи радияллагьу гӀангьу. Гьев чиясул мисал бачун дир хӀал гӀоларо, дир хӀал кколаро гьев чиясул мисал рачунха. Гьесул букӀараб адаб мугӀалимасдехун. Гьав ШафигӀиха, нилъер мазгьабалъул имам радияллагьу гӀангьу, мажгиталда дарс лъолев вугеб заманалъ, цо пуланав вехь вукӀана мажгиталде хьвадулевха. Вехь. ГӀиязул вехь. Гьанже гъов вехь тӀаде вачӀанщинахъ гьав тӀаде вахъунев вукӀанила. Гьагъадинго къотӀно гӀебеде дандчӀвараб мехалъги гъого вехь, гьав ШафигӀияс гъосул хасаб адаб гьабулеб букӀанила. Гъоб халлъараб, гъоб бихьарал асул мутагӀалимзабазги, цинги цоги-цогидал чагӀазги цӀехолеб буго ШафигӀиясда: «Ле, имам, мун вуго гӀалимчи, мун вуго гӀаламалдаго машгьурлъарав имамги вуго мун. Гьав вуго гӀиязул вехь. Цинги гьав тӀаде вачӀараб мехалъ, мун тӀаде вахъи гьасул адаб гьабун, гьеб цо хӀикмат гьечӀого батиларо дуца гьеб жо гьабулеб, щиб гьелъул хӀикмат, нижеда бице», — абураб мехалъ ШафигӀиясда, ШафигӀияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жиндир букӀанила цо фатва кьезе ккараб масъала. Фатва кьезе ккараб масъала букӀанила жиндир гьоялда хурхун, гьоялда хурхун. Гьаб фатва кьезе ккараб мехалъ жинда цо гъоб гьоялъул лъалареб жо батанила жинда. Жив инзеги ун цӀеханила гьадав вехьасда: «Гьаб гьой жиб кида саназде бахулеб? Ай, гьалъул балугълъи кида букӀунеб гьаб гьоялъулила?» — абун. Жинда дов вехьас малъанила, бицанила кинаб къагӀидаялъ кин гьой балугълъиялде бахулебали. Гьеб мехалъ гъос бицаралда рекъон жинцаги фатва кьунила къватӀибе. Гьав вехь вугила жиндир гьеб масъалалъулъ мугӀалим абунила гъос ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу. Гьале адабалъ. Гъосул цӀарги тӀибитӀана гӀаламалда гьоркьоб, гъовги гъос, гъов гӀадинасулги. Аллагьас гъозиеги кьуна гъоздаго рекъарал мутагӀалимзаби, адабги бугел. Гьелъ лъимал, гьелъ цӀалдохъаби, мутагӀалимзаби, цинги гьеб мугӀалим абураб жоялъул къимат гьабизе лъазе ккола. БатӀалъи гьечӀо жакъад. Цинги гьаб школалъул батаниги, мадрасалъул батаниги, мутагӀалимзаби жакъад нужее Аллагьас гӀатӀидаб къагӀидаялъ гӀелму тӀалаб гьабизе рес кьун буго. Нужго гӀадинал лъимал, цинги нужго гӀадинал цӀализеги гӀелму тӀалаб гьабизеги анищ бугел азар-азар лъимал руго гьадаб Сириялда. Дозда жакъа ракӀалде кколеб жо гӀилму тӀалаб гьабиялъул гьечӀо дозул суал. Дозда ракӀалде кколеб жо буго, киндай жакъасеб къо борчӀила абун. Жакъасеб къоялъ кисадай жиндие вакъи нахъчӀвазе жо щвела абун, гьеб буго дозда цебе чӀараб масъала. Гьединлъидал гьаб бокьахъе хисула гьаб дуниял. Къуръанда Аллагьас гьедин абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس», – абун. Гьал къоялха, гӀумрудул къоял, дуниялалъул къоял нижеца гӀадамазда гьоркьор хис-хисулила. Нилъерги букӀана цо заман коммунистазул. Как базе биччалареб, хутӀараб динго гьукъараб. Доб мехалъ дол рукӀана гӀатӀилъиялда, рахӀаталда. Жакъа дол гӀаксалда ккунго нилъее рахӀат кьун буго. Метер къоялъ нилъер щиб букӀунеб лъаларо. Гьединлъидал цин тӀоцебе ригадаб рес букӀаго пайда босе гьаб нигӀматалдаса. Хадуб шукруги гьабе жакъа Аллагьас нилъ гьадин тун рукӀиналъ. Гьеб гӀемераб жо буго цӀалдохъабазеги мутагӀилзабазеги бицине бокьараб, гьанже хадусеб нилъер масъала, жакъасеб рузман-къоялъул вагӀзаялъул цо дагьабго хабар бицине бокьун буго ГӀашура къоялда хурхун. ТӀаде бачӀунеб буго гьеб хирияб ГӀашура къо. Цинги гьелъул хиралъи ислам бачӀинегӀан цебехунго аварагасда ратана дол къурайшияз кӀал кколеб. Ай, тарихалда жаниб гьеб ГӀашура къо лъалареб къо гуро. Гьеб кутакалда машгьураб, тӀибитӀараб къо буго гьеб, жиндир машгьурлъи гӀемер-гӀемерал кӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъинал ккарал. Хасго гьел гӀемерисел лъугьа-бахъинал ккарал руго жал хурхун аварагзабазда, гӀалайгьимуссалату вассалам. Мисалалъе, Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, тавбу къабул гьабураб. Гьединго, мисалалъе, НухӀ авараг, гӀалайгьиссалам, гьадаб всемирный потоп, лъелъ тӀубараб дуниялго лъелъ гъанкъун, гъанкъараб мехалъ, авги асда нахъ вилълъарал чагӀиги хвасар гьабуна, гамида рекӀарал чагӀи. Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, хвасар гьавуна Намрудидасан. Гьединго хвасар гьавуна Юсуф авараг, гӀалайгьи, тӀадвуссана инсухъе Якъубихъе гьеб ГӀашура къоялъ. Ва гьединго буго, Муса авараг, гӀалайгьиссалам, хвасар гьавуна къосарав ФиргӀавнидасан, ралъадги халхун, ралъдалъан витӀана, цевехун вичана Мусаги гъосул къавмги, гъобго нухдаса нахъе хадуса аравго, ФиргӀавн тӀаде ралъадги данде биччан лъелъ гъанкъана. Гьединго Юнус авараг, гӀалайгьиссалам, чамалиго сон чугӀил чохьониги бан хвасарлъана ГӀашура къоялъ. Аюб аварагасул, гӀалайгьиссалам, тӀаде биччан букӀараб Аллагьас хӀалбихьиялъул балагь, зарал, гьеб тӀаса босана ГӀашура къоялъ. Цинги нилъер заманалъул хал гьабунани, нилъер диналъулха, нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гъазвату Зату РикъагӀ абулеб гъазават букӀана, гьеб гӀезегӀан машгьураб гъазават буго, кӀудияб лъугьа-бахъин ккараб, гьеб букӀана ГӀашура къоялъ. Ва гьединго цин киназдаго лъалеб батила, ГӀашура къоялъ чӀварав вуго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ФатӀиматил яс ХӀусайн, радияллагьу гӀангьу. Шагьидлъун хвана ХӀусайн гьеб къоялъ. Цинги ХӀусайнил хӀакъалъулъги абун букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة». ХӀасанги ХӀусейнги гьев вукӀине вугила къиямасеб къоялъ алжаналъул агьлуялъул гӀолохъабазул церехъаби. Гьединго абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «حسين مني وأنا من حسين». ХӀусейнги дидасан вуго, дунги ХӀусейндасан вуго. Ай, хӀадисалъул магӀна абулеб буго гӀалимзабаз, ХӀусейнил дидехун бугеб рокьиги, дир ХӀусейндехун бугеб рокьиги камилаб бугин абураб. ГӀемерал руго лъугьа-бахъинал. Сулейман аварагасул мулк, ханлъи, кодоса ун букӀараб тӀадбуссана ГӀашура къоялъ. ГӀемер-гӀемерал лъугьа-бахъинал руго, цинги гьединлъидал гьеб къо буго гӀезегӀан хирияб къо. Жиндир хиралъи кутакалда машгьураб къо буго гьеб къо. Ва хасго гьеб къо кида къватӀибе тӀатараб, кида загьирлъараб гьеб къо. Дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаяса Мадинаялде гьижраги гьабун араб заманалъ гъосда батана дора ругел Мадинаялъул жугьутӀаз кӀал ккун. Гъозда цӀехараб заманалъ нужеца жакъа сундуе гӀоло кӀал кколебилан гъоз абуна, нижеца жакъа кӀал кколеб буго, жакъа буго къо, ГӀашура къо, ТӀадегӀанав Аллагьас нижер авараг Муса хвасар гьавурав ФиргӀавндасан. Цинги гьес гьеб къоялъ Аллагьасе шукру гьабун кӀал ккун букӀана, нижецаги кӀал кколеб буго гьесда нахърилълъун абуна жугьутӀаз. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю гьабунила, хӀадисалъул шархӀалда бицун буго, вахӀю гьабунила нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъа жугьутӀаз бицунеб жоги битӀараб бугин, дуцаги гьеб къоялъ кӀал кквейин абун. Гьелъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцагоги гьеб къоялъ кӀал ккуна. Аварагас абуна, жакъа кӀал ккун кваначӀого ругел чагӀаз хутӀараб къоялъ кӀал ккве. КӀал кванарал чагӀаз цинги кӀал биччай, абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва хадубги аварагас малъана, жив тӀасияб соналъ чӀаго хутӀанани, жинца кквезе буго ичӀабилебги къо МухӀаррамалъул, абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ нилъер ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, Ал-Умм абун тӀехь буго гъосул, цо Имла абураб тӀехьги буго гъосул, кӀиябго тӀехьалда бицун буго, нилъее суннат бугила, дол жугьутӀаздехун хилифлъи гьабун дозда релълъинчӀого кӀал кквезе 9-абилеб къоялъги, 10-абилеб къоялъги, 11-абилебги къоялъ. Лъабабго захӀмалъанани, 9-абилеб, 10-абилеб яги 10-абилеб, 11-абилеб къоялъ кӀал кквей нилъее суннат бугин абулеб буго ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьелъул хилафлъи щиб бугеб? ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъосда цӀехараб мехалъ ГӀашура къоялъул кӀал кквеялъул, «يكفر السنة الماضية» абун аварагас, гьелъ араб соналъул мунагьал чурула гьеб кӀал кквеялъ. Араб соналъул мунагьал чурула. Цинги хӀадисги бицараб буго Муслимица, кьучӀаб хӀадис буго, ва гӀемер-гӀемералги хӀадисал руго, халалъун кколеб нилъер гьаб. Аллагьас тавфикъ гьабеги жакъа бицаралда лъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.